Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu añár din becá beci zoruri hóbor ar ila bidiyo bili uddo házir ówa giyé, beci zoruri bidiyo ókkol asé. Tóu añí házir onorá soó riport ziyán asé foila cúruttu yíanor babote. Ila Amerikar arekkán F-35 Irane félaiye dé dawa goijjé, ben házir sirif dawa goijjé, sóiyi sóiyi ókkol Iran onorá soó fighter jet ziyán asé, ine banga sura dók giya goijjé. Tóu añí sirif fighter jet ekkán no, arekkán F-35 no, F-15 kadaiyo mari félaiye dé riport añára lok faiyí. Tóu añí házir óre eçé F-35 or, yáto F-15 or pilot duwa, illa ítara parachute loiyóre fighter jet ottú neli giyé thaimor mazé ítara Iranor bútore foijjé. Étunor mazé bái Amerikar torfóttun Iranor bútore, illa bútore helicopter golai diyóre ítara rescue goríballa buliyóre illa furafuri kucíc goijjé, zeno rescue gorí faijjé, engori riport ókkol aiccé, onorá bekkín dahái nai onorá, illa Amerikar fighter jet ókkol bútore goliyóre zaiyóre Iranor bútore, direct Iranor elakar bútore goliyóre illa rescue goríballa buli operation ókkol solaiye dé Amerikai, onoráre íno daháiyum. Tóu añí házir íno daháiyum hoidé kiyólla hoilé ínor agottú onorá kessú añí ekkán gorí hotá hoiyum dé noilé. Tóu añí házir añí eggúa WhatsApp channel kúlli. WhatsApp channel onorá soó. Tóu añí házir añí ibá WhatsApp channel ibá añí YouTube loiyóre link gorí di félaiyi. Onorá YouTube ore añár YouTube profile or bútore goliyóre lamattú dekó dile eçé WhatsApp onorá soó, sói ibá dahá zar WhatsApp. WhatsApp loi link dahá zar, link ot mari onorá goliyóre WhatsApp channel follow rakíba, gorí rakí. Ibá rakíle onorá ki óibo hoilé, zibá onorár mesalattún añí 24 góntar hóbor milaiyóre uggúa banai didde onoráre. Tóu añí házir gorí íno sirif Israel de Amerika ze jong soler Middle East or ín didde tóu. Tóu añí házir sirif ki hóbor ín fura duniyar becá beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, yáto Bormar dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol añí faidde óile. Tóu añí házir gorí ze honó zagar hóbor ókkol faidde. Añí tóu hóbor bái na, añára eçé hóbor aidde second noilé 10 minit, 10 minitor bútore añí hóbor fai, kintu añí onoráre hoité beci deri ói zagói. Kiyólla bidiyo gura dola gorí uggúa bidiyo banai dóla. Tóu añí WhatsApp channel ot añí ki goijjum hoilé onorá añár mukór illa sóbut sóbut bidiyo bidiyo re yáto lamattú spelling gorí record dile spelling gorí dim, yáto zeéne fari onorá añí onoráre ze honó zagare honó honó hóbor ókkol dim. Tóu onorá ki goríba, link loi mane ki follow goríba, follow mane tomar link ot stop dile mottor, okay dile mottor onorá zehón dekóra NHH news breaking hoiyé dé leká yián loi añár sóbi yián loi aibá. Tóu onorá page ore ki gorí rakíba, illa channel ore follow gorí rakíba, WhatsApp channel. Tóu yar mazé añí dine din bór óitto fare onorá añár loi taalluk tákiba yar mazé. Dine din bór añí onoráre update diyat tákim, zetunot fai etunot update ókkol añí hóbor añár lattá táki sai, añí lattát onorá update di faijjum eçé. Baiththá baiththá update ókkol, dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol ziín asé, ziín añí eçé hoi no fari. Mesala tóu ehón Gazar babote ki zara zulum no gorér no gorér, kintu añí onoráre eçé hoi fari no fari. Kiyólla bidiyo beci lamba ói zagói. Tóu enne añí ki goijjum eçé WhatsApp channel or mazé onoráre cúndor gorí explain añí eçé buzái dim onorá. Ze kúci bái, ze bái, ze bái mone hoó bái, WhatsApp channel ore follow gorí rakíba. Añár torfóttu onoráre yián request tákibo. Te ei bidiyo ibá beci lamba no óibo. Mesala endilla gorí zodi añí onoráre entunot zodi update di, onoráre becá beci update di faijjum. WhatsApp ot dine din bór update di faijjum onoráre. Yáte kintu añí onoráre dine din bór mili uggúa di fari de. Yá onoráre dine din bór diyat táki faijjum update. Iran ar Israel babote no dileyo kintu añí Filostinor babote ziín asé, inor babote di faijjum. Tóu bái házir onorá ekkán jinis buzái saidde, yián óilde ki hoilé, házir añí dine din bór, añí zedún mobile charge dé tún ban mobile or hóbor no táki de, yá bade hóbor cúru, hóbor, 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 ele 24 gónta hóbor, ar kessú no, honikkále direct hotá hoi noile hóbor. Ar WhatsApp ot hotá noile hóbor. Ar mane hóbor, hóbor añár mobile or mazé. Tóu hísabe bái añí becá beci report ókkol sirif eriyar babote faidé no, añí agagora fura duniyar dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol ziín asé, añí muúntu foré, kintu añára muúntu honódin hoiyé de asé né, ki beci zoruri óile endilla baat hoiyé de asé. Te se bade Messenger muúntu lok faiyum bái, sorry, Messenger aiyér. Te onorá WhatsApp channel follow gorí rakíba, añí WhatsApp channel hámaka giya goijjum. Tóu beci bái, alhamdulillah, beci muhábbot don onorá añí hoi fari. Onorá hámaka zai follow gorí rakíba, ar házir ere onorá becá beci faida óibo, fura duniyar report ókkol onorá fura duniyar hóbor zani fariba. Onorá te Israel Filostinor babote zani faro de. Israel Amerika zibá jong soler ibár babote zani faro de. Buzó né? Tóu házir añí onoráre yá fore cúruttu daháiyum de. Endilla Amerikar torfóttun rescue goríballa buli ziín pilot ókkol asé, Irane hámla gorónor duara illa ziín fighter jet asé, añzar fori zargói. Pilot ókkol ziín asé neli giyé goi. Parachute loi neli giyé, neli baade Iranor bútore foijjé. Iranor bútore foijjé de añzar hóbor fai Amerikaye, tóratóri Amerikaye fighter jet ókkol loi zaiyóre, illa Iranor bútore zaiyóre, hañsa loiyóre, Iranor border hañsa loiyóre, onorá map ot sóo ekkubari. Onorá sóo map sóo, yián to, Kuwait asé de, yián loiyóre, Irakor kuna loiyóre, illa Iran loiyóre, onorá sóo, doriyar hañsa loi kuna gúri gúri diyé de. E zaga yiánor mazé, illa Iranor elakat, border elaka baziyóre, tóu eçé zaiyóre ki goijjé, ítara házir goijjé, tóu házir ítara mane fighter jet ottú neli giyé goi parachute loiyóre, doruwa ítara ehón eçé tóu masal fori giyé Iranor bútore. Tóu mane házir Iranor fous aiyóre giraftar masal arrest no goríbar agottún Amerikaye illa ki loiyóre bái endilla ziín ki ókkol asé, helicopter asé, íin loi zaiyóre operation ókkol soladde onorá video sóo. Toi hañsé sirif video ibá no, areggwá video zibá mari Iran ze ki hoó helicopter ókkol asé, ekkán jahaz asé de, beci nisottún ibá direct illa beci fal bazi óriya. Ítara uottún bái tuar de pilot ókkol no areggwá video asé. Toi hañsé eddúr nisottún toma operation solar, mani rescue goríballa bóli. Te añí hoóidde Sudan fari Irane fighter jet ókkol, helicopter inor uore hamla gorí no de, hoitó de bái report ekkán muúntu aiccí, ar mani Iran torfóttu dawa goijjé de. Hoódde mani hás gorí ore confirm no goré hás gorí, mani aijjó foijjonto mani investigate goré Irane, illa ziín helicopter ókkol asé, ziín pilot ókkol asé, rescue goríballa aiccé, illa pilot ókkol, illa hás gorí helicopter ókkol uore yó hamla gorónor duara helicopter ekkán mani fori ore crash ói giyé hoiyóre, Irakor bútore fori ore crash ói giyé hoiyóre bái report or mazé hás gorí lok fa zar, kessú report or mazé lok fa zar, hás gorí ore mani report ziyán dekór, yíanor mazé hoódde asé confirm no óiye. Yían ki fori crash ói giyé goi naki Iran hamla gorónor duara crash ói helicopter ziyán basaibólla giyé pilot ókkolore. Foila yían óilde fighter jet, yían óilde helicopter. Toi hás gorí onora hoibá de America rescue goríbolla to helicopter di félai ki rescue gorí faijjé né? Toi onora report asé, report mazé hoódde uggwá pilot ore F-15 or uggwá, mani fighter jet or uggwá pilot ore illa Americar torfóttu ki goijjé hoilé, illa successfully ore, illa ki gorí basai raikké, mani ento tuaire liyaiccé Iranor bútottun, kintu areggwá pilot ibáre aijjó foijjonto tuat asé. En hoiyóre ibá asól tuai no fare, aijjó foijjonto tuat asé. Hone America Iranor bútore aijjó foijjonto tuat asé, rescue operation solat asé, en hoiyóre hoibá. Toi hás gorí añára agottú ki hoiyé, ekkán helicopter crash ói hoiyóre report or mazé lok fa zar, onora report dahái kintu unconfirm, confirm no. Toi hás gorí ore uggwá zibá masal pilot ore rescue gorí zaigói, loi zaigói faijjé America en hoilé yó. Kintu bái hás gorí hotá mutabek buzá zar de, ziín pilot ókkol bái ziín ki óiye mani neli aigiyé, ítara óite fare zolor mazé lukai táikke. Toi hás gorí onora soó Iranor uggwá businessman or torfóttu hoiyé de, ze niki Americar mani ki óibo pilot ókkol honnát asé de hóbor hoibó. Mani Americar pilot tuo honnát ze faibo, hóbor faile, hóbor hoiyó de óile 50,000 foijjonto tiañ dibo, en gorí hoiyé bái. Hó házar, 50,000 foijjonto tiañ dibo hóbor faile. 50,000 iín ultimately tiañ no bái, Iranor tiañ dibo de no 50,000, Americar US dollar 50,000 tiañ dibo de. Americar US dollar 50,000 óile hom niki? Buijjó né, en hoiyóre bái Iranor uggwá businessman or torfóttu hoiyé, mani businessman or to tiañ foicá beci asé, tui hoódde pilot ibá, pilot ziín foijjé uggwá rescue gorí loi giyé de, Iranor hotá no hoóre, ete tuáñra hóbor fo no so. Hóbor fo dile hóbor ziyán di faribá, añára mani government or agottú hóbor di faribá, tará 50,000 dollar, US dollar tiañ dibo, en hoiyóre bái, illa Iranor uggwá businessman or torfóttu elan goijjé. Toi hás gorí yíanottú onora ekkán zinis buzá foribó de, Irane aijjó foijjonto honó uggwá pilot lok no fa. Iranor IRGC torfóttu honó uggwá pilot lok no fa. America aiyóre tuar mazé uggwá faiyóre loi giyé goi, ar uggwá asé tuat asé, illa report or mazé lok fa zar, onora to buzá foribó de honnán hoilé, Americar F-35 hoilé advance fighter jet ziín asé, Americar sobse beci advance fighter jet. Buijjó né bái, inor bútore F-35 ore gona za. Illa advance fighter jet foila ekká mari ere Iran torfóttu ki gorí de, damage gorí de, ehón ekká mari félai di félai. Yar bade bái ekku fúañti arekkán ki F-15. Yar bade bái F-15 de F-35 or giya goitte asé, rescue goitte asé de arekkán ki helicopter crash ói giyé, hoi report or mazé total onora mut hoi félai diya. Iran, Americar luksan ói din lage, hás gorí saf gorí dehá zar. Kessú report or mazé bái hás gorí F-35 ziyán asé, yíanor pilot ore, pilot zun asé, unore dóijje hoitó ar kessú mazé F-15 ziyán asé, inor pilot en hoi report or mazé alak alak gorí report o buzi no fari de kiyólla, ekkán mazé F-35 leké, ekkán mazé F-15 leké. Yían to confuse ói giyé, tóile onora añí dini onora hotá hoi félai di. Tobe hás gorí Iran torfóttu hondilla cúndor sóbi, hás gorí sóbi jari goijjé sóiya. Gom tákite uredde, e time or mazé onora só fighter jet, yián ekkán lesor sóbi. Ar onora só uore báñgi ore, tobe onora hañsar mazé dekó de óile, yiánor funda ya. Yiánor funda báñgi ore meçit toma fori giyé, meçit fori toba ói giyé, onora só funda mazé ziyán lombor asé, sign asé, yián loi uore gom tákite sign ziyán asé, ek dhoilla. Toi yián loi buzá zadde onora ziyán gom dekóra, eçe to ki goijjá loi ek dhoilla asé, goijjá loi ore. Toi eçe to ziyán lal dekóra, yián loi buzá zadde onora ziyán gom dekóra eçe to na, ei yián na. Báñgi ore toba dehá zadde yián loi ode yián. Mani eçe to cúndor gorí buzái diye. Tobe hás gorí zong hone ar onora report yián saile buzi fariba, sóbi yián saile buzi fariba. Tobe hás gorí onora ekkán hotá hoiba, onora dilor mazé bilkul dil cóñço no goriba, onorare WhatsApp channel ore follow goitte hoiye de yián olla buli ore. Onora ki goriba, no goitto mone hoile no goille fariba, bilkul onora lai kúci, goille kúci, no goille kúci. Toi añí hóbor upload goijjum, ebbe tottaza hóbor ekka upload goijjum, yián bilkul sóiyi. Toi hazi report ziyán dekór, mo haça haça dekór de asé de bái, zun asé, iín óilde Amerikar beci dhoóñr dhoóñr hodún, illa commander general bái, dhoóñr dhoóñr. Iínore bái onora soya, Iranor zibá ki asé bái, South Africar mazé uggúa zibá embassy asé Iranor, íbar torfóttu hoódde regime change goríbolla giyé de, mane ehón regime change ói giyé goi hoór hoibán. Mane íbar torfóttu hoódde mane, Iranor ambassador zibá South Africa asé, íbar torfóttu post goijjé de, leikké de hondilla hoilé regime change ói giyé goi. Regime change successfully ói giyé goi hoór hoibán. Tobe házir regime change ói giyé goi, sóbi ma dahá zar bekkún Amerikar commander. Tobe Amerikar commander keén de? Tobe hás gorí ore Donald Trump or torfóttu zin Amerikar dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé bái, ítara bekkúnore nelai di félaiye bái. Yiántu ek dinot ma 500 zon nelai di félaiye bái. Hás gorí ore zeéñtte January tuluti, zeéñtte Donald Trump 2025 mazé giya óiye, join óiye, president boni lóti foijjonto bái gura 10-15 zon foijjonto dhoóñr dhoóñr commander ókkol bái bodoli félaiye. Tobe hás gorí bedinne hailla foru sair fañs zon ore bodoli félaiye. Dhoóñr dhoóñr commander bái, honó sóro boro illa gura gara no. Dhoóñr dhoóñr commander ókkol bái, hás gorí ore regime change goríbolla giyé de Iranor mazé, Iranor hoódde regime to, regime change ói giyé goi. Regime change ói giyé, zin bodola fori giyé, Donald Trump Amerikat bodoli félaiye. Regime change Amerikat ói giyé goi. Ore Iranor mazé change gorí no fare, hoódde buzón bái. Tobe hás gorí onora yiántu ki buzí faro? Hár ekkán sizor mazé bái ekkán bútore mani asé. Hóbor fúna buzá beci bec kom. Añí onorare hóbor buzái di. Hóbor hoói de no. Hoówa hóbor hoówa loi buzá loi beci bec kom. Añí onorare hóbor buzái di. Añí onorare hóbor hoói de no. Buzái di. Tobe hás gorí ore commander ókkol iíne mana gorédde óibo. Donald Trump ore zong no goris, ground operation no solais, Iranor hamla no goris, añára háijjum. En hoói hoói ze mana gorédde asé commander ókkol, ziín to bái beca beci demak ókkol asé. Bái, ítar lamba cómoi foijjonto bái Amerikar commander gorédde, Amerikar force mazé hás goijjé de endilla commander ókkol bái. Ítarar demak beca beci thík. Buzó né bái? Eto dor commander ókkol bái, ítarare kiyólla nelai di félaidde? Te nelai diyóre ki goríbo de? Nelai diyóre bái ki goríbo fanne? Sandal ókkol hodún aní dibo. Commander, sandal commander hodún asé dua. Ziínore mane ki hoitam onora to buzí félaiyo. Sandal commander hoilé bái ziín adá goru suda mikká asé, ítara zodi commander banai de óile Donald Trump e ziyán hoó yían gorí félaibo. Endilla hodún asé, endilla gun banai dibo dua. Endilla gun banai dibo, Donald Trump e zeén hoó yían goríbo, America government e zeén hoó yían goríbo. Te ziín dhoóñr dhoóñr commander buzí de asé, ítara bái ki goré hoibar óile bilkúl ikká zaito no sá, na, na, añára luksan óibo, añára bilkúl zar na, añáralla bála no óibo, hoizé toma bái ítara hotá hoó, toma ítara ki goré, commander ore zeén ham diyé de asé, power diyé de asé, yían government or torfóttu hári loi féla. Kiyólla hoilé bái, ítara aga fisá buzí faredde, Iranor uore hámla goille keén óibo de. Iranot hámla ziín goijjé, ín golot hámla, ín añárar honó ki nái, faida nái ínor mazé. Ín commander ókkole zorur ín hoiyé de óibo. Iranor uore ground operation no solaibolla mana gorédde óibo. Ótolla commander ín bodoli félai de. Añí bínor guarantee di faijjum, añárar mumkin aró dhoóñr dhoóñr kúlasa ókkol aibó. Ziín commander ókkol bái nelai di ítara bone boyan dedde óile, añára aró sáf gorí buzí faijjum. Ín óilde añí buzá, toi házir fura duniyair mazé, añára honikka zaga mazé zodi leader bodoli féladde óile, buzíba de, íbar dhoóñr zibá leader asé, ítar hotáre lamar goi zodi no mane, mesala tor íba uoror goi zodi lamta goi gu há hoilé, te gu há mane gu háile to biyaram óibo, hoilé motto taré bodoli félai. Toré añí hoiyí de gu há no hós, biyaram ói goi tottú. Añí hoiyí taré bodoli félai. Ei endilla bodoli féla diya. Ei añí zeén hoó yían gorá foribó tottú, tui añí toré banai de. Añí hoiyí gar gudda gorí gorai dise, ui to hoódde endilla no faribó. Commander e há zaigói faribó de, eto sún gosún oino mazé mari goi faijjum niki. Añí hoiyí commander e ham to resign di féla dibo, nelai di féla dibo. Endilla gorí dibo. Tobe házir hoóde beci seriously video ókkol onorare dahái no fari, noóile copyright mare, noóile community guideline mare. Endilla video bái WhatsApp channel ot mazé dahái fari, endilla onorare tuli fare dóile endilla gin beci tuli mare. Endilla beci táke onorare no dahái de guideline olla buli. Tobe házir onorare report ekkán ziyán no gorí, iyanor mazé endilla Kuwait power plant or uore yó endilla Irane endilla water power plant or uore hámla goijjé hoibá report or mazé hoór. Kintu bái report or mazé hoilé yó Irane hoódde añára water power plant, zene fanire, nuna fanire mutura banaile zeén power plant asé, endilla asé, añára endilla sizor uore bilkúl hámla no gorí Irane hoódde. Kintu report or mazé Irane hámla goijjé hoiyóre hoó, iyanor mazé kintu yá bade report aró ziín asé hoó. Onorare ki hoiyé de ekkán, añí onorare report ekkán daháile añí zeddin detail asé bái, añí bekkín sai. Añí onorare ekkán report amar bekkín hoibálla de kiyólla hoilé, arekkán report, arekkán report anát tákile montor hotá siri zagói. Ótolla buli onorare report ekkánor mazé zeddin detail, zeddin hóbor loi taalluk asé de, zeddin fúinni de asé din din bor, e bekkín hoi félaibo. Tobe házir sirif Kuwaitor mazé no, Saudi Arabor base or uore yó, endilla házir Arob dec ókkolor base ziín asé, ziín Amerikar base ókkol asé, iínor agat hámla ókkol gorá asé. Te Iranor mal saman ókkolor hámla gorónor duara, Iranor ful ókkolor hámla gorónor duara, zoriya Iranor torfóttun hoilé añára Amerikar ziín sis ókkol asé, iínor hámla goijjum, Amerikar ziín dhoóñr dhoóñr company ókkol asé, iínor hámla goijjum, sirif hámla goijjum hoiyé de Iran hámla goijjé. Buzó né bái? Endilla dhoóñr dhoóñr company ókkol, zeéndilla niki Amazon asé, Endilla dhoóñr dhoóñr aró kompani ókkol asé, ziín dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé báiyain. Endilla head office ókkol asé. Endilla dhoóñr dhoóñr office ókkol asé báiyain, inor uore kompani inor uore báiyain hámla goijjé, Iranor torfóttu alok alok kompani ókkolor uore hámla gorér. Mane mutmat Iranore zendilla hámla gorí, yáttu aró nassá gorí báiyain Irane juab der. Hoilla nassá gorí der, engori báiyain juab. Tó báiyain házini maincé tháre de hoóde Irane ba Amerikar de Israelore fura ekká no félar. Tó báiyain házini Amerikar de Israel fura duniyar mazé advance fighter jet ókkol báiyain technology ola dec báiyain fura duniyar mazé. Tó báiyain endilla ekkán dec Amerika óile uçí boi táke, kintu Amerika hátiyar di félar de báiyain. Tó báiyain Israel óile ki, Israel ki añárar ekkán camp fán niki? Israel óile hottór ekkán elaka no báiyain. Ze Israel asé Hizbullah group or de Hamas or báiyain honó group or arai faijjé na Amerikar de Israel miliyóre. Maincé hotá buzí no fare. Kintu luksan fusur ór Amerikar de Israel, kintu Iranor ze luksan din ór ei hísab goille báiyain Israel de Amerikattu hom ór luksan. Iranor uore ze hámla gin gorér Amerikar de Israel miliyóre ze hámla gin gorér, ene añára báiyain añí onorare dahái de no hoijjum, etó ottór hámla ókkol gorér, Iranor luksan ókkol gorér, Iranor commander ókkol bekkún mari félaiye. Ila zin supreme leader ottu cúru gorí, ila ki ókkol commander ókkol zin asé, IRGC r member ókkol, buzó né báiyain, Iranor zin dhoóñr dhoóñr facility ókkol, hospital ókkol, buzó né báiyain, toi ila university ókkol, dhoóñr dhoóñr zin furan háilla kuthar gór ókkol accíl, dhoóñr dhoóñr, buzó né, iín sáf gorí ila Israel de Amerika hámla ací foijjonto gorát asé inor uore. Amerikattu aró dhomki de, añára aró goijjum hámla ókkol, ila zaga ókkolor uore aró hámla goijjum. Mutmat Amerikar hoódde, añára tóile háiye, noóile háiye, cúoror dádde zibán zot ói giyé goi, zendilla fari endilla Iranor luksan gorí zaiyum, en gorí báiyain. Yián andadún, maincóttu báiyain guccá uille gorér ham. Eilla guccá gorí andadún, honíkkar hotá no fúni Donald Trump e zeén mone táker, eilla eilla hámla ókkol gorér Iranor mazé Amerikar de, házi Donald Trump de Netanyahu mili. Tobe házi Donald Trump or tweet gorí hóbor óiye de kiyán hoilé, hoóde Strait of Hormuz ore kúli de hoóde beci cómot no laibo, beci deri no, añára beci asan asan Strait of Hormuz ore kúli felaiyum. Te baade ki gorí faijjum? Tel ókkol nelai faijjum, mane tel ókkol loi faijjum. Engori gorí hoiye, hoóde yián ekká fura duniyalla bóle beca beci dhoóñr bála óibo Strait of Hormuz ore. Añára beci deri no, asan asan kúli felai faijjum de yián. Engori hoiba. Kengori kúle yián hono hoi no fare. Naki Donald Trump or uore fighter jet felai de hoi no fare de holla. Añáttu endilla lage Donald Trump or boyan loi ore uore fighter jet zin felai di felai, zin pilot ókkol uore tuai no fare. Inor hóbor Donald Trump or nai de óibo, honikka no hoi de óibo asó. Tolla izzot or asín la boyan ókkol galottú tuáñrattú neli ditar. Strait of Hormuz tar bafaye kúli beri. Iran ot sáf mana goijjé. Tobe házgiri aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe ar kessú beca beci dhoóñr dhoóñr report ókkol táiye goi, onorare añí hokká report dahái, kintu zedin beca beci inde talluk hóbor zin asé, in bekkúnore hoiben, házgiri onora baikká tóile ehón Middle East or mazé jong bormikká zadde asé de. 2 din age onora haillar hóbor ma hoiyé de, Donald Trump or torfóttun boyan uggwá zibá dibar aiccé bái, ibá diyé de ibár mazé bái fura duniyai acá goijjé de kessú cántir hotá hoibo. Kintu bái ibár mazé aró dhomki diyé de. Buzón bái, onora haillar hóbor ma hoóde Stone Age or mazé hoóde Iranore fathai dim. Middle dollar time ot fathai dim. Engori bái aró toba gorí felaiyum. Malfottor ókkol zin asé Iranor, zin kuthá ókkol asé, mane infrastructure ókkol asé, gór bari ókkol, masalan to infrastructure óile zin economically beca beci mozbut zin kuthá ókkol asé, mane government or kuthá ókkol asé, illa dhoóñr dhoóñr bridge ókkol asé, sis bridge ókkol asé, inore toba gorí felaiyum. En hoi bái illa toba gorá cúru gorí di felaiyé. Buzón né? Kintu illa Amerikar de Israel bái zendilla sisor uore hámla gorér, Irane yó endilla sis ókkolor uore hámla gorér, Israelor uore Iran beca beci dhoóñr dhoóñr hámla goijjé. Giyé de háli zibá raitta bái hámla goijjé bái report mutabek Irane jong cúru goijjé de yáttor hámla asé no goré bái. Jong cúru goijjé de yáttor hámla asé no goré hoóde. Irane yó endilla hámla ókkol gorér, Irane hoóde añárar missile ókkol hodún asé, añárar drone ókkol hodún asé, tuáñra antas uddá no goijjó. Tuáñra añárar drone or antas uddá gorí no faribá, añárattú edún drone de, edún missile asé foijjonto asé, gorí Iran torfóttu Amerikar de Israelore juab hoiyé. Tobe házir onora channel ore ki goríba, follow gorí rakíba. Añí onora barbar hotá onora kiyólla hoóir gorí. Añí channel ibá bái yar age lóti kúli fare de hoibaittam buli, añáttu kiyal no accíl de. Añí kúli ore onorare ibá follow goittó hoitam. Buijjó né? Kiyólla hoilé bái, ibár mazé beci asan óibo. Ibár mazé onorare mane ki goijjum hoilé, añí onorare buzái dile, ehón buzái dile motolob onora zeddúr follow goríba, bekkún bái ekbar mo hóbor fai félaiba WhatsApp ottún bái. Añáttu edin banai giya gorí onorare, ibá zibá hoóir ar totally, ibá to añí onorare upload goijjum, kintu fura duniyar mazé dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, mane añár muúntu forot asé, zin añí onorare hoói no fari. Onora hámakkar, hámakka onora follow goró. Incállah, añí onorare WhatsApp or maiddome fura duniyar hóbor, Middle East or hóbor to onorare di dir. Fura duniyar hóbor, onora dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol zin asé, onora muúntu incállah hámakka rakím. Onorare añí wada gorí diyan. To alhamdulillah, onora añáre support gorí den, añí dekír. Te añáttu dilor mazé bum gorí Asim Bismi yián aiccé, añí yián ki goijjí, gorí félai, onora follow gorí rakíba. Te aijjar video mazé eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video ibáre share goríba, channel subscribe goríba, beci gorí comment goríba. Incállah onora next time video ibá yó, zibá onora loi ibá fottín upload goríba, alhamdulillah, cúndor gorí beca beci bóle, beca beci bóle upload goríbolla fura kucíc goijjum. Ar ekka beca beci zamilar mazé onora beca beci edit gorí, beca beci report ókkol dahái goríbolla bóle somoi loi borai goi no faijjé tolla ekka dua diye.